Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনো পর্যন্ত টি রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi Mohanpur bwkhaksini Radhanagar High School o boisosini Foundation Stone laying panda khlaijakha. Asalni pandao naroi okra wngwi manjakha EM Robindra Debbarma, BAC Chairman Sunil Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Haino hai khungsa Scorpio malkhung tei khungsa poja twijak truck malkhung nahalalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu manirokno twlangjakha sakham nogo. Patimung Rani Khamar Acharjipara amchaio. Haino hai pukhri o twi tukunani thangwi twio kulugwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk. Bini mung Oporna Mojumdar. Patimung Telamura thanani Korilong amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi o nukhungni hamjwkno twlangjakha Telamura sakham nogo. Kwrak salo bike malkhung bai phainai buma tei bwslani yago botok khlaijakha khoroksa SI. Abo hai kheno sago dukhu mankha khoroknwi TSR bahini. Patimung North Hangkoni Bagbasa thana amchaini koktwma. Class monitor no degar bai surmani kok sulsamung kasui phaikha. Patimungo sago dukhu mankha class monitor Zahid Hasan. Patimung Sonamura English Medium School ni koktwma. Patimungno rwgwi Sonamura thana o khlaijakha FIR. Longtraini luajijakma bai Hailakandi Retailers Meet 2025 panda khlaijakha. Pandao naroi okra wngwi manjakha Hailakandi Municipal Board Chairman Manav Chakraborty, Hailakandi Merchant Association ni achukphang Bhagavan Sarda, company ni nokphang Roton Debnath no khobwi tei kubun adongrok. Election Commission ni gosimung naharmungno khaphurjakya wngmani kok sakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi Mohanpur bwkhaksani Radhanagar High School o Boys Hostel ni Foundation Stone laying panda khlaijakha. A salni pandao naroi okra wngwi manjakha EM Robindra Debbarma, BAC Chairman Sunil Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Khani hamjakma tei khani chibai yapharo. Jotono choyawi phari chwng yaphakrok tonglaino. আরো জোরে করতালি চাই আমরা, আমাদের অতিথিদের বরণ করে নিচ্ছি, আরো জোরে করতালি চাই। আমরা ভার্চুয়ালিও যুক্ত হয়ে গেছি আমাদের অনুষ্ঠানের সাথে, যেটা নাকি নিউ জালিতে অনুষ্ঠিত হচ্ছে অখিল ভারতীয় শিক্ষা সমাগম। সেরিমনি আমরা প্রথম করে নেব আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রী তথা শ্রী ধর্মেন্দ্র প্রধান মহোদয়ের হাত Holong kaiwi. এই মুহূর্তে আমাদের ভিত্তিপ্রস্তর উন্মোচনের যে অনুষ্ঠান, যে ফলক উন্মোচন, সেটার মধ্যে Hasteni dalbidal thaiono Tipra bosongni rwngsrwngnairokno swkangwi twlangnani bagwi naharjagwi tongo dalbidal samung bwtang. Abo hai kheno kwrak salo kaisa pandani bisingtwi 50 seat boy hostel ni foundation stone laying panda khlaijakha. 2 crore 80 lakh rang swbai swnamjaknani thangwi tongo Radhanagar High School ni ST Boys Hostel. A salni pandano chengsawi rwkha EM Robindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi EM Robindra Debbarma sakha, Simna constituency amchaio 50 seat ni ST Boys Hostel swnamjaknani thangwi tongo. A boys hostel swnam thani rang swbaijaknai 2 crore 80 lakh. Abo hai khe habangni chubachu bai rwngsrwngnairokni bagwi hostel nok swnamjaknani thangwi tongmani bagwi belai kheno khatungjakmani kok sakha EM Robindra Debbarma. Abo hai kheno joto samung khlainairokni bagwi quarter bo tongnai hwnwi sakha EM Robindra Debbarma. আমরা সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে, এই সর্বভারতীয় ক্ষেত্রের মধ্যেই আমরা ত্রিপুরার মধ্যে আমরা সিমনা বিধানসভা কেন্দ্রের মধ্যে এই রাধানগর higher secondary high স্কুলে আমরা একটা উপজাতি ছাত্রাবাস নতুন একটা দারুঘাতন করার জন্য আমরা একটা সুযোগ পেয়েছি। প্রথমে এই কেন্দ্র সরকারকে আমি অভিনন্দন জানাই, কারণ এই সুফলটা আমরা আগেই চেয়েছিলাম, আমরা কখনো পাবো কিনা আমরা একটা ভাবতে পারিনি। কিন্তু আজ আমরা এই সুফলটা আমরা পেয়েছি। মাননীয় কেন্দ্রীয় শিক্ষামন্ত্রী শ্রী ধর্মেন্দ্র প্রধানের মাধ্যমে সর্বভারতীয় জনজাতিদের, বিশেষ করে এসটি স্টুডেন্টদের জন্য যে ছাত্রাবাস বা ছাত্রীবাস বা বিভিন্ন পিএমসি থেকে শুরু করে যে আজকে নতুন দালানঘর উদ্বোধন হচ্ছে, তার মধ্যে আমরা এই রাধানগরে এই একটা অনুষ্ঠান পেয়ে, এই একটা স্যাংশন পেয়ে আমরা খুবই খুশি। এর মধ্যে এখানে প্রায় 2 কোটি 80 লক্ষ টাকার এখানে দোতলা দালান হবে, এখানে 50 জন থাকবে। এখানে তো এই মেট্রন, সুপার এবং বিভিন্ন ক্যাটাগরির কর্মচারীদের থাকার ব্যবস্থাও এখানে, কোয়ার্টার থাকবে। এবং আমি আশা রাখছি যে আগামী দিনে আমরা অন্তত যেভাবে আমরা এখানে প্রায় 12 থেকে 13টা এই কেন্দ্রে যে আমরা নতুন ছাত্রীবাস, ছাত্রাবাস করার জন্য আমরা যেভাবে রাজ্য এবং কেন্দ্র সরকারকে আমরা যে প্রপোজাল পাঠিয়েছি, ইতিমধ্যেই আমরা এটা পেয়ে যাব। এর মাধ্যমেই যে নয়া শিক্ষানীতির মাধ্যমে যে বিশেষ করে জনজাতি, বিশেষ করে উপজাতি বা তিপ্রাসাদের যে আপাতত যে শিক্ষার যে ব্যাকওয়ার্ড ছিল এক সময়, এখন আমরা টিটিএডিসিও আমরা এইভাবেই বিশেষ করে মোহনপুর মহকুমা ভিতরে বিশেষ করে এখানে আমরা নতুন করে একটা খুম্পুই একাডেমি আমরা করতে পেরেছি, যে তুইচাকমাতে একটা ইন্টেরিয়ার এরিয়াতে বলা চলে, চার পাঁচটা স্কুলকে ক্লোজ করে এক জায়গাতে নিয়ে আসবো। এইভাবে আমরা এই ওয়াতলক থুইথু আইএসের মাধ্যমে স্কুলে প্রায় 56টি স্কুল আছে, এখানেও আমরা এই ধরনের আমরা ব্যবস্থা করব। তার মধ্যে বিশেষ করে আমরা বড়কাঠাল, স্থানপুর, গজ, রাধানগর, দ্বারকামুড়া, এই ধরনের সুরেন্দ্রনগর তো হয়েই গেছে। তারপরে এখানে নতুন নতুন অনেক কিছু এই আগামী বছরে নতুন করে, কিনা বলে এটাকে, একলব্য স্কুল আমাদের নতুন বাজারে প্রায় দালানঘর মানে প্রায় সম্পূর্ণ হচ্ছে। এবং আমরা সৌভাগ্য, আমাদের ঠিক আমাদের বিধানসভার কাছেই আমাদের মাননীয় আমাদের প্রাক্তন শিক্ষামন্ত্রী তথা বর্তমান কৃষিমন্ত্রী রতনদা থাকাতে আমরা এখানে একটা নবোদয় পেয়েছি। এরপরে আইআইটির আমরা কলেজ পেতে চলেছে। এর মধ্যে আরও অনেক কিছু হবে। এটার নাম হচ্ছে ডেভেলপমেন্ট, উন্নয়ন। এই উন্নয়নকে ধারাবাহিক করে রাখার জন্য আমরা সবার কাছে অনেক অনুরোধ করছি। Aswk EM Rabindra Debbarma no karwi bo manjakha amchaini tei kubun kuchuk ojamarok. Abo hai kheno aswk rwngnokni rwngsrwngnairokbo phai manjakha. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khungsa Scorpio malkhung tei khungsa poja twijak truck malkhung naharlai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu mannairokno twlangjakha sakham nogo. Patimung Rani Khamar Acharjipara amchaio. Salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai kwrak salo khungsa Scorpio malkhung tei khungsa poja twijak truck malkhung naharlai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaya thangwi sogwi kha fire service ni adongrokno khobwi tei police rok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannairokno twlangjakha sakham nogo. করতেছি, একটা আওয়াজ পাইছি, পাইছি, দুইটা বাইরে দিয়ে এই ঘটনা। মানে আহত হয়েছে নাকি অন্যতে? না, এমনি আহত মনে হয়, এই গাড়ির মনে হয়, এই জিনিসটা হয়েছে। মানে কই যাইতে আসলো গাড়িগুলা? গাড়ি কই যাইবো, আমি এখন কেন তোমার কই যাইবো? কটা থেকে ঘটনাটা হয়েছে? হ্যাঁ? কটা নাগাদ ঘটনাটা হয়েছে? মিনিমাম 5টা। মানে এটা গাড়িটা কোথায় আসলো? এটা আমি আসলাম, ঘুমাই আসলাম পুরো মামা আমি কেন আছে? এই দিক থেকে আসলো। টোটাল কয়টা গাড়ি আসলো এটার পিছনে? দুইটা গাড়ি আসলো। দুইটা গাড়ি খুব স্পিড আছে। দুটো স্পিড। এটা লাঞ্চে করে এটা এখান থেকে ব্রেক করে আসে, এদিক থেকে। আরেকটা মানে কম্পিটিশন আছে আর competition. Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu mannairokno tabuk sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi srapsani bisingo nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai pukhri o twi tukunani thangwi twi o kulugwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk. Bini mung Oporna Mojumdar. Patimung Teliamura thanani Korilong amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi o nukhungni hamjwkno twlangjakha Teliamura sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sai mankha, kwraksalo khoroksa nukhungni hamjwk pukhrio twi tukunani thangwi twio kwlwgwi thwimani koktwma kasui phaikha. Bini mung Oporna Mojumdar. Patimung Teliamura thanani Koroilong amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Oporna Mojumdarni bwsai Swapna Mojumdar samungni nogo phaiwi nukya wngmani bai ringnani chengkha hwnwi. Paithago achomsa nugwi mankha bihik twio kwlwkjak. Patimungno nukha hwnkhe logi logino koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha fire service. কি নাম তোমার? তোমার হাজবেন্ডের নাম? আপনার কি হয়? কিভাবে মারা গেছে আপনি? আমরা তো এসে দেখি যে পুকুরে। বাড়ির মধ্যে, বাড়ির পুকুরে? করলং থেকে আইছে। আমাদের কাছে খবর আসে একজন লোক জলে পড়ছে। নাম হইছে অপর্ণা মজুমদার। হাজবেন্ডের নাম হইছে স্বপন মজুমদার। আমরা fire service team ওখানে দিলাম। কত হইব বয়স? ওই তো 45। Paithago sakamnokni saknainairok Oporna Mojumdarno thwikha hwnwi sakha. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha khakhamung. Teliamurani simi Hormani kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo bike malkhung bai phainai buma tei bwslani yago botok khlaijakha khoroksa SI. Abo hai kheno sago dukhu mankha khoroknwi TSR bahini. Patimung North Hangkorni Bagbasa thana amchaini koktwma. আমার কিভাবে মারছে? আমি যদি একটু অন্যায় করতাম, কেউ যদি একটু আমার লাঠি আছে, এই লাঠিটা নিয়েছে। Patimungno twi botok khlaijaknai SI sakha, srang salo malkhung checking khlai tongmani. Abo jorao no achomsa TR05E 4709 marini khungsa bike malkhung bai phainai buma tei bwslano koksong phunugwi tongmani koktwma. Abo hai jorao bike malkhungo tongnai bwsla tei buma achomsa kha phurjakya wngwi SI no botok khlaikha hwnwi kok sujakmung kasakha. SI no botok khlaimani nugwi khoroknwi TSR bahini mana khlainani thangwi sago dukhu manmani koktwma kasui phaikha. করি, রেগুলারই আমার গাড়ি চেক করি। তো কালকে রাত ঠিক 1:30টা বাজে আমি তখন সোনারছড়ার আগে একটা শোরুমের দিকে রাস্তা দিয়ে ঢুকতে আসলাম। তো তখন এখানে রাস্তার মধ্যে একটা গাড়ি ভাইসে আসলো, গাড়ির ড্রাইভারের সঙ্গে কথা কইতে আসি, এমন সময় একটা বাইক আইছে, বাইকটা আটকাইছি, আটকে জিজ্ঞেস করছি, হ্যাঁ, মানে একবার কয় হোটেল থেকে আইছে, একবার কয় সোনারছড়া। তারপরে তারা কইছে কোনো একটা ডকুমেন্টস আছে, এগুলো ডকুমেন্টস দেখাইতে আসে না। এমন সময় একটা মহিলা আর একটা ছেলে, তারা ওই দিক থেকে আইতে আইতে আইতেছে, আইয়া সেটি তারপরে কইতাছে আমাদের সম্বন্ধে মানে নানা মহিলা অনেক রকম কথা কইতাছে এবং বাইককে আটকাইছে। আমি বলছি, "কোনো একটা ডকুমেন্টস দেন, ডকুমেন্টসটা দিলে দেখলে এটা যেহেতু কার্ড নাই, ড্রাইভিং লাইসেন্স।" তারা দিতে রাজি নাই। এখন আমি কইছি যে বাইকটা তাহলে থানার থেকে নিয়ে থানাতে সিজ হলো। এটা করার পরে মহিলা উত্তেজিত হয়ে আসে, এরা মানে ইয়ে করতেছে, করতে পরে আমাদের মানে পিছের থেকে বাড়ি আরম্ভ করছে। তার হাতে একটা রড আসলো আকাশের হাতে, আকাশে এবং মহিলা রড সে আমার টিএসআর আসছে, ঠিক আছে, টিএসআর আমার বাঁচাইতে গিয়ে আসে মাথার মধ্যে, মানে তারা একদম পিছন দিয়ে মাথা আক্রমণ করছিল। তখন বাঁচাইতে গিয়ে হাতে দুজন টিএসআর ব্যথা পাইছে, আর আমি তো প্রচণ্ড সঙ্গে সঙ্গে আমি মাটিতে উঠে পড়ি। তারপরে পাবলিক আসলো, অনেক লোক আইসে, এসে আমার হসপিটালে নিয়ে গেছে। তো তাদের বিরুদ্ধে কোনো মামলা দিচ্ছেন? হ্যাঁ, তাদের বিরুদ্ধে মামলা হয়েছে। বাগবাসা PS case number 14/2025, under section আছে 132 oblique 121 bracketed 2 oblique 109 oblique 3 bracketed 5 BNS। কয়জনকে আটক করেছেন? দুজনকে আটক করা হয়েছে। কি নাম তাদের? একজনের নাম আকাশ দাস, আরেকজনের নাম অপর্ণা দাস। তাদের বাড়ি পরবর্তী সময় জানতে পারছি তারা আকাশ হোটেল নামে একটা জায়গাতে ব্যবসা করে। এই মহিলা মানে অনেক রাত্রিবেলায় ঘোরাঘুরি করে, হ্যাঁ, পরবর্তী সময় এলাকাতে জানতে পারছি মহিলা এরকম একটা মানে দুষ্ট প্রকৃতির লোক ঘোরাঘুরি করে। Aboni yagulo patimungo kwrwngjak buma tei bwslano arrest khlaikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Class monitor no degar bai surmani kok sulsamung kasui phaikha. Patimungo sago dukhu mankha class monitor Zahid Hasan. Patimung Sunamra English Medium School ni koktwma. Patimungno rwgwi Sunamra thanao khlaijakha FIR. Koktwmani bisingtwi sai mankha Zahid Hasan Sunamura English Medium School ni class 10 o rwng swrwngwi tongo hwnwi. Abono karwibo sai mankha Zahid Hasan class ni monitor bo hwnwi. Abo hai kheno kisa swk rwngsrwngnai themrangrok class o disturb khlaimani patimungno rwgwi Zahid Hasan mung rwui teacher no complain rwna thangmani koktwma. Paithak a patimungno rwgwi Zahid Hasan no dekar bai surmani koktwma kasui phaikha. তে এটা আমার লগে শত্রুতা। কে, কে? আজমলে। আজমল, হ্যাঁ। তারপরে আজমলে তে তারপর আজমলের বাড়ি কোন জায়গায়? শান্তিপল্লী। হ্যাঁ। আজমলে মানে সোমবারে মেসেজ করে কয়, "তুই আ, তোরে দেখুম, কিতা করবি, গ্যাংস্টার হয়ে গেছস, নাম লেওস, এটা লেওস, এটা লেওস।" তারপর তার ভাইয়ে তো অনেকটা ডাক দিয়েছে। তারপর আমি সোমবার ডরে গেছি না। তারপর মঙ্গলবারে তার বন্ধুরা তখন ডাক দিছে। আমি তো মোবাইল টোবাইল আনছি না, আছে দিকে, তারপর আমি প্রাইভেটে দিয়েছি, তারা লাগাইছে। তারপর তার বন্ধুর সাথেই আসলো না। তারপর আমি এদিকে যাইতেছি, তারপর আমি গেছি না। তারপর আমি এদিক দিয়ে উঠতেছি, তারা ধরে নিয়ে সারি আমার উপরে উঠাইছে। কারা? তারা বলতে কারা? পিছনে তিন চারজন পোলাইন, একজন দুজন চিনি, আর তারা দুজনকে চিনি না। দুজনের নাম কিতা? হ্যাঁ, একজনের নাম আমি, একজন তো সেই আজমল। বাড়ি কোন জায়গায় তাদের? দুর্গাপুর। দুর্গাপুর, হ্যাঁ। একজন ভাই শান্তিপল্লী। তারপর তারা আইনা সাথে দুজনে মিলে ধরছে, অনেকজন অনেকক্ষণ পিটছে, তারপর পিছে দিয়ে দুজন মিলে ধরে আরেকজনে গাইয়ে দিয়েছে, গাই দিয়ে দিয়েছে আজমলে। কি দিয়ে গাই দিছে? ছুরি। ছুরি দিয়া। Patimungno rwgwi Sonamura thanao khlaijakha FIR. Tabuk police tamo saktharmungno hana abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Longtraini luajijakma bai Hailakandi Retailers Meet 2025 panda khlaijakha. Pandao narwui okra wngwi manjakha Hailakandi Municipal Board Chairman Manav Chakraborty, Hailakandi Merchant Association ni achukphang Bhagavan Sarda, company ni nokphang Ratan Debnath no khobwi tei kubun adongrok. Jati kwthar musungwi pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwuirok. Aboni yagulono dalbidal samung humungno twi sajakha koklam. Pandao narwui okra wngwi manjakha Hailakandi Municipal Board Chairman Manav Chakraborty, Hailakandi Merchant Association ni achukphang Bhagavan Sarda, tangphang Sudip Pal, Hailakandi Distributors Association ni achukphang Biswajit Nath, company ni nokphang Ratan Debnath, General Manager Subroto Debnath, General Marketing Manager Palash Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. যোগাযোগ আনছে, তাদের ব্যবহার হতে শুরু করে, সার্ভিস হতে শুরু করে প্রত্যেকটা জিনিস আমরা আপনাদের থেকে জানতে চাইব। সেক্ষেত্রে যদি কোথাও আমাদের পরিবর্তন করতে হয়, কোনো একটা জায়গাতে যদি আমাদের Bureau Report, Chini Khorang. Election Commission ni gosimung naharmungno khaphurjakya wngmani kok sakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Kwraksalo Congress Bhavan-o SIR no twiwi koklam sakha achukphang Ashish Kumar Saha. Election Commission Government of India ni identity no reject khlaikha hwnwi Supreme Court ni dagimungno gosiyawi SIR ni bisingtwi nugwi mankha kaisa thwngkwrwng bodolni wngwi mung nornani bagwi gosimung naharjakha. Hakotor gwnangwi kebengnai bodolrok tabuk kebengwi bachalaiwi tongkha hwnwi sakha Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. সংবিধানে আমাদের নাগরিকদের নাগরিকত্বে যে পরিচয়পত্র, এই পরিচয়পত্রের সরকার বা ভারত সরকার কর্তৃক প্রদান করে এবং নির্বাচন কমিশন এই পরিচয়পত্র মূলে নির্বাচক তারা তাদেরকে পরিচয়পত্র দেয় এবং তাদের নাম লিপিবদ্ধ করে। একটা অদ্ভুত পরিস্থিতি এই দেশে বিরাজ করছে। নির্বাচন কমিশন, নির্বাচক মণ্ডলী তাদের ভারত সরকার প্রদত্ত যে পরিচয়পত্র, সেগুলিকে তারা অস্বীকার করছে। সুপ্রিম কোর্টের নির্দেশ অমান্য করে নির্বাচক মণ্ডলীর যে তালিকা, এই তালিকা স্পেশাল ইন্টারিম যে রিভিশন, হ্যাঁ, এই এসআইআর মাধ্যমে দেখা যাচ্ছে যে তাদের নাম একটা রাজনৈতিক দলে তাদের হয়ে এই ইলেকশন কমিশন সেখানে তালিকা থেকে বাদ দেওয়ার জন্য পদক্ষেপ গ্রহণ করছে, যার বিরোধিতা সমগ্র রাজ্যব্যাপী এবং এটা বিহার রাজ্যের কথা আমি বলছি, সেখানে যেমন তুমুল বিক্ষোভ, ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস দল সহ বিরোধী দলগুলি সারা দেশব্যাপী এর প্রতিবাদে সামিল হচ্ছে। আমাদের রাজ্যেও আমরা আশা করছি যে এটা, এই এসআইআর এই রাজ্যেও এটা প্রয়োগ হবে। বর্তমানে আসাম রাজ্যেও তার প্রয়োগ করার পদক্ষেপ নেওয়া হচ্ছে। এই পদক্ষেপগুলিতে আমরা উদ্বেগ প্রকাশ করছি এই কারণে যে এই রাজ্যে আমরা একটা আঞ্চলিক দল, তিপ্রা মথা, তার সুপ্রিমো বলছে যে এসআইআর এর মাধ্যমে অনুপ্রবেশকারীদের চিহ্নিত করা। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi Mohanpur bwkhaksini Radhanagar High School o Boys Hostel ni Foundation Stone laying panda khlaijakha. Asalni pandao narwui okra wngwi manjakha EM Robindra Debbarma, BAC Chairman Sunil Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai khungsa Scorpio malkhung tei khungsa poja twijak truck malkhung nahalalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu manwirokno twlangjakha sakham nogo. Patimung Rani Khamar Acharjipara amchaio. Haino hai pukhrio twi tukunani thangwi twio kulugwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk. Bini mung Oporna Mojumdar. Patimung Teliamura thanani Korilung amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi o nukhungni hamjwkno twlangjakha Teliamura sakham nogo. Kwrak salo bike malkhung bai phainai buma tei bwslani yago botok khlaijakha khoroksa SI. Abo hai kheno sago dukhu mankha khoroknwi TSR bahini. Patimung North Hangkorni Bakbasa thana amchaini koktwma. Class monitor no dagger bai sulmani kok sulsamung kasui phaikha. Patimungo sago dukhu mankha class monitor Zahid Hasan. Patimung Sunamra English Medium School ni koktwma. Patimungno rwgwi Sunamra thana o khlaijakha FIR. Longtraini Luaji Chakma bai Hailakandi Retailers Meet 2025 panda khlaijakha. Pandao naroi okra wngwi manjakha Hailakandi Municipal Board Chairman Manav Chakraborty, Hailakandi Merchant Association ni achukphang Bhagavan Sarda, company ni nokphang Roton Debnath rok khobwi tei kubun adongrok. Election Commission ni gosimung naharmungno khaphurjakya wngmani kok sakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Taltham swkang North Tripura hangkuni Kodamtola block ni Kalagangerpur ponchayat amchaio kaisni thaio kwplai wngmani CPIM ni adongrok. Phiyaba tabuk phano borokni samung humung bakjakya hwnwi khadumani phunuklaikha CPIM ni adongrok. Swmai tangmani salnwi si laiwi tongmani yagulo samung humungrok rwjakyakhu hwnwi a patimungno rwgwino CPIM ni adongrok Kodamtola block gherao khlailaikha. এটা হচ্ছে আমরা সিপিআইএম ধর্মনগর মহকুমা কমিটির পক্ষ থেকে আমরা সিদ্ধান্ত নিছি, কালাগাঙ্গের পারে একটা গ্রাম পঞ্চায়েত, আপনারা সবাই অবগত আছেন, বিশেষ করে মিডিয়ার বন্ধুরা, এই রাজ্যের electronics media, print media সবাই জানেন। আজকে থেকে 3.5 মাস পূর্বে কালাগাঙ্গের পার গ্রাম পঞ্চায়েতের 2024 সালে পঞ্চায়েত নির্বাচনে, সেখানে নির্বাচনের ফলাফলে সিপিআইএম সাতটা আসনে নির্বাচিত হয় এবং বিজেপি দল ছয়টা আসনে নির্বাচিত হয় এবং পঞ্চায়েত পরিচালনার দায়িত্ব নিয়েই পঞ্চায়েতের প্রধান উপপ্রধান সেখানে কাজ করেছেন গত এক বছর। হঠাৎ করে 3 মাস পূর্বে আমাদের একজন পঞ্চায়েতের নির্বাচিত সদস্য অর্থের বিনিময়ে প্রলুব্ধ হয়ে উনি বিজেপি সমর্থন করেছেন। পরবর্তী সময়ে পঞ্চায়েতের মধ্যে অনাস্থা ভোট হয় প্রধান উপপ্রধানের বিরুদ্ধে এবং প্রধান উপপ্রধানের পদ তাদের চলে যায় অনাস্থার ফলে। পরবর্তী সময়ে আমরা পঞ্চায়েত দপ্তরের তার আইন অনুসারে ওই মেম্বারের বিরুদ্ধে আমরা যে হুইপ জারি করেছিলাম, পরবর্তী সময়ে প্রায় 45 দিন পরে ওই মেম্বারের মেম্বারশিপ চলে যায়। পরবর্তী সময়ে গত মাসের 16 তারিখে পঞ্চায়েতের প্রধান উপপ্রধান নির্বাচনের date DPO office থেকে বা পঞ্চায়েত অফিসারের পক্ষ থেকে তারিখ করা হয়। ওই তারিখে সেখানে প্রধান উপপ্রধানের নির্বাচন হয় এবং টসে সিপিআইএমের প্রধান হিসাবে নির্বাচিত হন মমতা বেগম, উপপ্রধান হিসাবে নির্বাচিত হন আব্দুল বাসিত এবং তাদের শপথ বাক্য পাঠ হয় এবং যিনি প্রিসাইডিং অফিসার ছিলেন পঞ্চায়েত দপ্তরের পক্ষে, তিনি ঘোষণা দিয়েছেন মিডিয়ার সামনে। চিঠি লিখছি, কইছে যে ফলের গাছ কেউ চায় না, এই প্রথমবার বলে কেউ চাইছে। আপনার এক্সপিরিয়েন্স, আপনার ভালো লাগে। Bureau Report, Chini Khorang. Khoroknwi phekmani baniya khlainairokno bisi 7 ni satokmung tei lakni slai phano jorimana berkha dorbar nok. Phekmani baniya khlaimani patimungo NDPS Act kerongo kwrwngjak tongmani khoroknwi. A patimungo kwrwngjak tongnairokno sal 7 ni bagwi satokmung rwjakha. Abo hai kheno lakni slai phano kwbang jorimana rwnani bagwi dagimung rwkha dorbar nok. Borokni tongthai Bakbasa Noagaon amchaio. 22/6/2024 ইংরেজি দুপুর 2টোর দিকে ধর্মনগর থানায় একটা specific information ছিল যে বাগবাসা থেকে ধর্মনগর দিকে একটা নাম্বারলেস স্কুটি ব্ল্যাক কালারের দুজন পুরুষ লোক ট্রাইবাল কমিউনিটির, ওরা কিছু কন্ট্রাব্যান্ড নিয়ে ধর্মনগরের দিকে আসছে। সেই অনুযায়ী ধর্মনগর থানায় একটা জিডি এন্ট্রি হয় এবং ওসিকে ইনফর্ম করা হয়। ওসি এসপিকে ইনফর্ম করে as per formalities এই কেসের যিনি কমপ্লেইন্যান্ট, সাবসিকুয়েন্টলি যিনি কমপ্লেইন ফাইল করেছিলেন, উনি সহ বিশ্বাস সাহা, বিশ্বাস সাহা সহ ওসি এবং অন্যান্যরা স্টাফরা ওই সময় ধর্মনগর থানা থেকে বেরিয়ে কামেশ্বর রাধারমণ আশ্রমের সামনে ওনারা যান এবং সেই অনুযায়ী, as per information যা ছিল, কিছু সময় পরে দুজন লোক একটা স্কুটিতে, নাম্বারলেস স্কুটি, ব্ল্যাক কালারে আসে ওই জায়গাতে এবং তাদেরকে ডিটেইন করা হয়। সেই অনুযায়ী পুলিশ এদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে ওদের নাম জানে, একজন রেলসি হালাম আর আরেকজন থাংলিয়ানমণি হালাম। ওদেরকে জিজ্ঞাসাবাদের পরে, ডিটেইন করার পরে এসডিপিও সাহেবও ওই জায়গাতে আসেন এবং এনডিপিএস কেসের যে ফর্মালিটিস থাকে, অথরাইজেশন, রিসার্চ, এগুলো সব ফর্মালিটিস সেরে যে স্কুটিটা ছিল, সেই স্কুটি থেকে সিটের নিচ থেকে টোটাল 17,100 ইয়াবা ট্যাবলেট উদ্ধার করে পুলিশ এবং এগুলো সিজ করে একটা স্পেসিফিক এফআইআর বিশ্বাস সাহা ধর্মনগর থানাতে দেন। এই কেসটা যেটা রেজিস্ট্রি হয়েছিল, এটা 2024 DMN 053, dated 28/6/2024, যেটা কেসটা রেজিস্ট্রি হয়েছিল under section 21C, section 25, 29 এবং 32 of the NDPS act. এই কেসে ইনভেস্টিগেটিং অফিসার প্রাথমিক তদন্তে যে কন্ট্রাব্যান্ডটা সিজ হয়েছিল, সেটাকে প্রিলিমিনারি টেস্ট করে এটা ইয়াবা ট্যাবলেট হিসেবে পাওয়া যায় এবং পরবর্তী সময় ফরেন্সিকে পাঠানোর পরে ফরেন্সিক থেকে রিপোর্ট আসে এটা সত্যিই ইয়াবা ট্যাবলেট। এই কেস কানেকশনে টোটাল প্রসিকিউশন তরফে 12 জনকে এক্সামিন করা হয় এবং সাক্ষ্যবাক্যর মধ্যে ইম্পর্টেন্ট ছিল এসএফএসএল এর যে এক্সপার্ট সুমন কুমার চক্রবর্তী এবং কমপ্লেইন্যান্ট এবং সিজার উইটনেস। এই কেসের সাক্ষী শেষ হওয়ার পরে গত 25 তারিখে আর্গুমেন্ট হিয়ারিং হয় কোর্টে এবং ডিটেল হিয়ারিংয়ের পরে আজকে আমাদের লার্নেড স্পেশাল জাজ শ্রী অংশুমান দেববর্মা এই কেসে আসামি রেলসি হালাম এবং থাংলিয়ানমণি হালামকে 20 বছরের সশ্রম কারাদণ্ড, সঙ্গে 1 লক্ষ টাকার জরিমানা, অনাদায়ে আরও 6 মাসের জেল, এই বলে এই শাস্তি প্রদান করেন। এবং সঙ্গে আরেকজন আসামি ইনভেস্টিগেশনে রিভিল হয়েছিল, যার নাম রাধামানিক হালাম। সে আরও অন্যান্য কেসেও জড়িত ছিল, কিন্তু ওর বিরুদ্ধে স্পেসিফিক কোনো কেস প্রমাণিত না হওয়ার কারণে ওকে এই কেস থেকে খালাস করা হয় এবং বাকি দুজনকে শাস্তি ঘোষণা করে আমাদের অংশুমান দেববর্মা আজকে কেসটা নিষ্পত্তি করেন। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Telamura Koisartila amchai berainaikha Legislative Assembly ni Chief Constable MLA Kalyani Saha Roy. Aswk bini logio tongkha Panchayat Samiti ni Vice Chairman, block ni BDO no khobwi tei kubun adongrok. Amchaini lukurokni sanlaimung tongmani hai kheno lama swnamjaknani bagwi saktharmung naharjakmani. Lama swnamjaknani swkang a thaino berainaikha Legislative Assembly ni Chief Constable MLA Kalyani Saha Roy no khobwi tei kubun adongrok. এখানে ব্রিক সোলিং আছে, নষ্ট হয়ে গেছে কোথাও কোথাও। আসলে টিলা জায়গা তো, তো ন্যাচারাল ক্যালামিটিকে তো আমরা অ্যাভয়েড করতে পারি না, প্রাকৃতিক দুর্যোগ। জল তো ডাউনওয়ার্ডস হয়, সবসময় জল নিচের দিকে নামে। তো টিলা বেয়ে জল রাস্তায় পড়ে, রাস্তা নষ্ট হচ্ছে, কোথাও কোথাও কালভার্ট হয়েছে, পঞ্চায়েতের মাধ্যমে ড্রেনও হয়েছে, আরও কোথাও কোথাও বাকি আছে। পঞ্চায়েতের ফান্ড লিমিটেড থাকে, তারপরেও আমরা এখন ডিএম সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি। রাস্তাটা সত্যিই খারাপ এবং আমাদের পঞ্চায়েত থেকে অনেক দিন আগেই একটা প্ল্যান এস্টিমেট করে পাঠানো হয়েছিল, কিন্তু স্যাংশন হয়নি। তো এখন আমি ডিএম সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি, পঞ্চায়েত সমিতির চেয়ারম্যান, আমাদের প্রধান, উপপ্রধান, আমাদের সংগঠনের সবাই আছে। তো আমরা এখন কথা বলেছি সরাসরি, বিডিও সাহেব এসছেন। আমরা এই রাস্তাটা ইতিমধ্যে 12 ফুট নিয়ে আমরা এখানে রাস্তা করব, ড্রেন করব, যতখানি পেভার ব্লক করা যায়, আমাদের এস্টিমেটের মধ্যে যতটুকু পেভার ব্লক করা যায়, বাকিটা আমরা ব্রিক সোলিং করব, যেটা পরবর্তী সময় ওটাকেও আমরা, আর সোলার লাইট যাতে গ্রামবাসীরা পায়। জলের জন্য অলরেডি একটা আইআরপি বসানো আছে, আর যেটাকে সাবমার্সিবল বসানো আছে। আমরা আরেকটা submersible with IRP, iron removal plant আমরা দিচ্ছি। আমার কথা শুনে, পেপার তো দূরে, দূরে। বিশেষ করে। বিশেষ করে টার্নিং এর মধ্যে 7-8 এবং একটু পাওয়ারফুল দিয়েন, যদি পাওয়ারফুল লাগে একটু voltage. Teliamura ni simi hormani kokthum chini khorang. Kwrakchwla Julaibari Higher Secondary rwngnogo sak muchungwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha school principal Deepak Roy, Southern District Council member Shambhu Manik no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Julaibari Higher Secondary rwngnokni Platinum Jubilee pungmani salno rwgwi khorok dokchi bororokno twiwi khlaijakha sak muchungwi thwirwmani kaisa panda. Aboni yagulo kok narwkha pandao manjaknai narwbairok. Asalni pandao manjakha school principal Deepak Roy, Southern District Council member Shambhu Manik, Julaibari Block Panchayat Samiti chairman Tapos Dotto, Julaibari school inspector Bikash Debnath, prominent social worker Sujit Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Julaibari উচ্চতর মাধ্যমিক বিদ্যালয়ের প্লাটিনাম জুবলি বর্ষব্যাপী যে আমাদের বিভিন্ন কর্মপরিকল্পনা, তারই অঙ্গ হিসাবে আমাদের আজকে ছিল মেগা রক্তদান শিবির। আমরা এই পর্যন্ত শেষের দিকে আমরা প্রায় 60 জনের মতো আমরা রক্তদাতা পেয়েছি। সবাইকে জুলাইবাড়ি উচ্চতর মাধ্যমিক বিদ্যালয়ের প্লাটিনাম জুবিলির কমিটির পক্ষ থেকে আমি আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ জানাই এবং আগামী দিনে মানুষ মানুষের জন্য এই কথাকে সমৃদ্ধ করতে হলে আমাদের এই রক্তদান জীবনদানের মতো প্রত্যেকটা মানুষকে জনজাগরুকতার মাধ্যমে আমরা সমৃদ্ধ করতে হবে। আমরা চাই আগামী দিনে মানুষ নিজের থেকে স্বতঃপ্রণোদিতভাবে বিভিন্ন এলাকায় ক্লাব, বিভিন্ন সংগঠন পক্ষ থেকে যেন এগিয়ে আসে। ত্রিপুরা সরকারের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে, ওনার যে ডাক, মানুষকে রক্তের অভাবে যেন মরতে না হয়, মানুষ যেন এই আশ্বাস পেয়ে প্রত্যেকটা ব্যক্তি যেন তার যে অসুস্থতা থেকে কাটিয়ে একটা সুন্দর জীবন লাভ করতে পারে। ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrakchwla North Tripura district ni saktharmung bai district level Bono Mahotsav palaijakha. Manjakha Speaker Biswabandhu Sen no khobwi tei kubun adongrok. Aswk North Tripura district ni saktharmung bai district level Bono Mahotsav palaijakha. Puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo buphang bwsao khum twi lumbwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwbairok. Asalni pandao manjakha Speaker Biswabandhu Sen no khobwi tei kubun adongrok. উত্তর ত্রিপুরা জেলা forest department থেকে north point স্কুলের সঙ্গে কোলাবোরেট করে জেলার বন উৎসব পালিত হলো আজকে এখানে নর্থ পয়েন্ট স্কুলের সামনে। আমি ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টকে এবং নর্থ পয়েন্ট স্কুলকে, সবাইকে আমি ধন্যবাদ জানাই এই মহৎ উদ্যোগ নেওয়ার জন্য। মানুষের ভিতরে একটা চেতন আমরা জাগ্রত করার চেষ্টা করছি, অনেকটা জাগ্রত হয়েছে যে বৃক্ষ রোপিত না হলে পৃথিবীর বায়ুমণ্ডল, আবহাওয়া অত্যন্ত আমাদের বিপদসংকুল, মানে বিপদসংকুল পরিস্থিতির দিকে নিয়ে যাচ্ছে। তার থেকে একমাত্র বাঁচার রাস্তা হচ্ছে বৃক্ষরোপণ। বৃক্ষ মাকে আমরা, বৃক্ষকে মা হিসাবে দেখতে হবে, যত্ন করতে হবে। বৃক্ষ বড় হলে, আরও সবুজ হলে আমাদের বায়ু বাতাসের দূষিত যে পরিস্থিতিটা নির্মূল হবে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে বলেছেন, সম্ভবত 2040-এর ভিতরে ভারতকে Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrung no sokat bo. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Longtarai ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum.